si vous avez dans une expression, le féminisme à la flemme, ça vous a inspiré quoi? Moi, franchement, j'avais envoyé cette expression en disant que ça vient en fait comme ça, et j'ai même pas compris ce qu'ils voulaient dire au début. Moi, j'aimerais que la flemme. Ce qui est sûr, c'est qu'on a déjà débattu ensemble, et je l'avais dit à l'époque, on n'a pas la même conception de la valeur travail. Chez les écologistes, depuis 40 ans que je suis communiste, on explique qu'il faut changer notre rapport au travail et que le travail ne doit pas être au centre de la vie. On ne dit pas qu'il ne faut plus travailler, mais on a encore depuis longtemps la semaine à 32 heures, la 6e semaine de congé payé. On pense que le travail doit être mieux partagé, que les salariés doivent avoir plus de choix dans leur entreprise pour participer à sa gouvernance, que le travail doit être moins suivi et surtout qu'on doit avoir plus de place pour le reste dans nos enfants. Bon, il ciblait Sandrine Rousseau, vous l'avez très bien compris. On n'a pas compris tout de suite tellement c'était féministe. Voilà, il associe le féminisme à la flemme. Est-ce que ça vous fait